Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ramadan Mubarak mor báiyain, mor Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, añára onora ze zendilla maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot hasan raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade Borma zubanor VOA media ttu ekkán hóbor publish goijjé. Kula Tammagar Attorney Antonio Guterres Bangladecor maze visit goribo hoó de yiánor mutallek goto macor maze onorare buzai dilam de asé. Goto macor maze hóbor yiánor mutallek de asé, Antonio Guterres hon tarikor maze zaibo yián no leké wa. Ei hísabe onorare ettí za hóbor loi hoi no fari. E aijja de asé VOA mediar torfóttu ettí za hóbor loi hóbor yián publish goijjé. Tarik óilde 10 tarik, 3 mac, 2025. Nisottú lekédde Kula Tammagar Attorney Antonio Guterres Marcor 13 tarik óite 16 tarikor bútore, Marcor 13 tarik óite 16 tarik foijjonto Bangladecor maze visit goribo, Bangladecor maze sófor goribo. Bangladecot zaibo de asé, Bangladecor hókumotor dhoóñr dhoóñr tídang gounsong ókkol loi dehá goribo, hás gori dhaktor, añárar dhaktor Yunus sáb loi dehá goribo, ar Bangladecor dhoóñr dhoóñr hókumotor tídang gounsong ókkol, zimmadar ókkol loi dehá goribo. Yar baade Bangladecor maze asé de Rohingya refugee ókkol 1 milionottún aró beci, hítarar mutallek ó hotábattara, mocuwara ókkol goribar asé en hoiyóre VOA mediattú leikké. Yar baade aró beci lamba gori hoiyé, onora zara Burmese buzo, onora fúnile buzi fariba. Toi añí yiánor mutallek añárar Rohingya refugee Bangladecor maze 34 foijjonto kemor maze asé de Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol, refugee ókkol, añí onorar loi arekbaró mukateb. Añára onorálla ibá uggúa sunari wok, ibá uggúa añárálla bóli golden time. Ibá uggúa endilla wokto de, endilla wokto ibá hár woktor maze mani nosib no. Añárálla ibá uggúa golden time. Kula Tammagar Antonio Guterres zibá asé, ibá nize baze Bangladecor maze zai, Bangladecor yayi tamada Dhaktor Yunus sáb loi uddá Rohingya refugee kemor maze visit goribo. Ibá Rohingya maa boinain, baf báiyain ókkol refugee maze zedún asó, onorálla uggúa beci sunari wok, uggúa golden time. Onoráttu mouka ibá loiyóre, onorár dukkór hálot, onorá iín clear goríyore Antonio Guterresore adde Bangladecor yayi tamada Dhaktor Yunus sábore buzái fara foribó, buzái zana foribó, buzái fara foribó. Onoráttu dhoóñr dhoóñr benar dóriyore, lekí nozainleyó dhoóñr dhoóñr benar dóriyore, onoráttu ítara dekíle fori fara fán, buzí fara fán. Eçe kemor maze lekóiyar hom nái, Ingilíc zanoiyar hom nái, alhamdulillah. Koumor fuain ehón bout beci torokki óiye elómor maze. Eçe Ingilíc tuáñra nize lekí nozainleyó, lekí zane de maincór di dhoóñr dhoóñr benar ókkol sábaiyore, onora ítara deké fán, rastar maze neeliyore deháiba. Ar zará faro ítaralloi dolot ítara habosor maze lekíyore ítarare zanaiba. Ki lekíba de, ki zanaiba de, yián añí onorare zeddúr buzír mocuwara dibálla saidde mor báiyain. Foila cúrur maze Min Aung Hlaing e de asé, military hókumote añárare genocide goijjé de, inor case de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze soledde, híin añárattu ar hoó no forer. Ehón noiya gorí Mog bagi ókkol, Tumiyan Nangito loiyóre, hé, zeduggún ULA party Mog bagi ókkol asé, iíne dusára motto Rohingyare genocide gorédde híin onoráttu fúañti gobá sakki asé. Noiya hálotor maze Mog bagiye Rohingyare genocide gorédde manúic iín, kissú manúic dhaiyóre Arkanottú kemor maze aiccé de asé, ítara mani suk dehá gobá. Ítara óilde suk dehá gobá. Ítarar gobá híin hámaká duniyai loibó. Onora gobá sakki ítarare uddúa loi, onora sobut sáte, sobut dokumentor sáte Antonio Guterres adde Dhaktor Yunus sábore aró Kula Tammagar torfóttu Bormar de asé zibá hás nomainda asé, maiyafua híba yó zaibo. Ítara bekkúnore onora hotá híin zanaiba. Añáráre Mog bagi ókkole dusára motto jenosaid gorédde, yián añára duniyaittú insáf sai. Ar añáráre Arkanor zominor maze Kula Tamagar torfóttu seif zon loiyóre, Kula Tamagar loncóiye loiyóre añáráre hefazoti fous loiyóre añáráre Arkanor zominor maze wafes diya zouk. Kiyólla? Arkanor zomin hoóde yián, Borma muluk hoóde yián, ehón uggúa laráir ekkán fil boinné. Laráir ekkán moidan boinné de tolla, eçé honó koum Rohingya buli no, honó koumor zanor sefti nái, honó ekkán zanor hefazot nái, honó ekkán loncóiye nái. Hare hone marer, hare hone haçer hísab nái de tolla. Añára Rohingya ókkolore Arkanor zominor maze añárar zagat añáráre Kula Tamagar torfóttu sefti loiyóre, sef zon loiyóre, Kula Tamagar loncóiye sekiuriti loiyóre añáráre diya zouk, en hoiyóre onora benar ókkol dóri, onora leki zano de tará lekiyóre Antonio Guterresor háte háte onora hín diba. Ibá Rohingyalla buliyóre golden time. Onora ín foisá hósta gorí, lak lak kuthi kuthi tiañ hósta gorí uddúa, onora dorhás ókkol foóñsai no fare de hín, aijja tuáñrar muntu, ín Allar niyamot, ín Allar niyamot bazi ókkol. Tuáñrar muntu aijja de asé, zibá duniyair de asé, Kula Tamagar ettú imo cóu asé, Antonio Guterres, íba nize baza zadde tolla, onoráttu íbare, tuáñrar dukkór halotoré, onorár dhimán ókkoloré íbare nize baze onorá zanai faribá, buzái faribá. Yián añára Allar torfóttu añárálla buli ekkán dhoóñr niyamot. Ibá añárálla sunar ibá. Ó bái, yián ó maa boinar ókkol, Rohingya refuji ókkol, ibá hárai felailé onorá aró ho bosór táa foré refujir halotor maze, hín Allahu alom. Kula Tamagar zimmadar, Kula Tamagar ettú imo cóu Antonio Guterres toma nize baze zar. Ar Bangladecor añárar yai tamada Doktor Yunus sáb toma fúañti zar, Bangladecor Teitan Gons ókkol aró bout íbar fúañti zaibo. Ar Bormar torfóttu zibá Kula Tamagar hás nomainda asé, maiyafua híba yó asé. Íba yó zaibo. Ín bekkún ítara Rohingyar mosolaré hál gorí di fare de manúic. Ítarar hotá duniyai loibo, ítara duniyair de asé insáf gorédde, ítara manúic hín. Ítarare onorá ze todoilla gorí faro, ze honó halotor maze, onorár dukkór halot, onorár dhimán ókkol, ítara, íba tará buzé hon gorí zanaibá. Hás gorí Mog bagi ókkole dusára motto añáráre jenosaid gorédde hín, Rohingyare jenosaid gorédde hín, onorá tulí dóriba. Ar Tuáñra Naingi Toloi, Mog bagir Teitan Gons hon de zun asé, ínoré yó duniyar de asé kriminal kourtor maze jenosaidor thoraiyóre ítaralla yó pawar intok goráibolla buliyóre onorá sual goríba, dhimán tulí dóriba. Kiyólla dokument sobut asé, Mog bagi ókkole dusára motto Rohingyare jenosaid gorédde tolla. Tuáñra Naingoré yó Min Aung Hlaingor dhoilla jenosaidor keisor asami banaibólla, pawar intok goráibolla onorá kucíc goríba. Arkanor zominor maze añáráre Rohingya koumoré, añára Rohingya koumoré Kula Tamagar torfóttu sef zon loiyóre, sefti loiyóre, Kula Tamagar loncóiye kounsir torfóttu añáráre sefti loiyóre Arkanor zominor maze diya zouk, añára refujir kemfor maze ar no táikkiyum. Hotá iín onorá aró cúndor gorí lekíyot di lekái, benar ókkol dóri, Antonio Guterresor muntu onorá iín dóri ítarare buzáiba, deháiban. Ítara ei Marcor 13 tarík óite 16 tarík foijjonto táibo. Hás gorí Rohingya refuji loi dehá goríbo. Iín bekkún de asé Allar niyamot, hás gorí hóbor mozin zana zadde Bangladecor yai damada Doktor Yunus sábe ítarare mataiyóre hámi goradde. Ella Bangladecor Doktor Yunus sábe yar age íbaye wada goijjíl de asé. Íba ze taríkor maze yai damada boinné, foóila cúrur maze íbaye elan goijjíl de asé. Íbar wada íbar de asé, foóila cúrur kodom óibo de Rohingya refuji ókkolor mamela yián, Rohingyar kraisisor mamela yiánore hál gorí dibolla. Íba zendilla hoóil, endilla ham gorí zadde duniyare hátot loiyóre dehá zar. Kula Tamagar attú imecó Antonio Guterres ore de asé, íbare íba Doktor Yunus sábe fake goijjé de endilla hoór, e midiyattu hoór. Onora Barmi buzó, onora fúnile buzí faribá. Tóile Doktor Yunus sábe beci beci kucíc goríyore duniyar uddá hátot loi Rohingyar mosola yiánore hál gorí dibolla saádde tolla. Refujir torfóttu zin, onorar torfóttu dhimán ókkol asé, hín onoráttu tulí dóra foribó. Zodi onora mouka ibár loiyóre hín no zana de óile, onora ziyán soór yíanor lot no faibá. Onorár zanor edde malor sefti no táibo. Onorár zaga zobin, onorár bíça, onorár don sompotti iín wafes no óiba. Mog bagi ókkole ki cúru goijjé, onorá fúnor, onoráre fottí din hóbor buzái dir. Militari hókumottú onorá zalem, Mog bagi ókkol Rohingyalla bóli hótara. Mog iíne militarire hátot loiyóre zulum goráiye dé híin, Mogor plan loiyóre, Mogor dase muaya loiyóre buzá zar. Buzí ókkole híin buzí felaiyé. Militari ókkole Rohingyare jenosaid gorí felaiyé, iín bekkún Mogor théla loiyóre. Tóile hé Mog aijja zate militari duñrai. Kutta zate maze goddona boli giyé goi, e giróstore duñradde militariye iínore Mog bagire tuille dé, hás gorí Rohingyare jenosaid goríbolla. Rohingyare zate maze jenosaid goijjé óiye, Mog bagittú bol beci giyói, Min Aung Hlainge dase Mog bagire bol ail dé, ya tar loi dóijje dé lorai. Buijjó né ya? Añí hono honíkkare gom hoóidde no. Ya tar loi dóijje dé lorai. Ya ulda sure kutuwal ba hoó duwa Rohingya zubanor mesal, endilla óiye dé mosala. Mog bagir erada, Mogor erada beci hóraf. Ó Rohingya ókkol, ibá añárálla bóli sunari wok. Antonio Guterres ore onorá zendilla gorí faro, onorá dimandore ibar muúntu tulí dóro. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.